bersedih, ingatkan, Pak, jangan terlalu bersedih. Mau minum Pak, mau makan, perhatikan bajunya. Itu aja, biar Bapak ini jangan terlalu sedih kali. Aku yakin bisa kalian laksanakan itu. Mudah-mudahanlah Tuhan memberi kekuatan kepada kalian adik-adikku dan tu amang si tua MC lalai. Aku yakin dia lana para gereja dong. Soman hatap pa sama dohonon pilo nama dungdung na pilo nama jaga. Saya lau ma sian hamu sian kita sudeo keluarga nalungun saya Roma tu hita na jagar. Somani mahata sian hari botima. Jadi wala tema sian ama dohot sian ina sama tu hami pengurus muares rata di sana mai tate. Santik mate siap kami pengurus dihamu keluarga besar Silalahi Parjolo dohonon nami totong lulu rohamu nabodari dang maracara hami namar bohabe no dohami amang dinonglo jaham nabodari asa sempak istirahat jeli iman napartikeno kubaik kami maracara nama sidada barroha dohita soto ngadong bersyukur aidang maracara itu manibaga sarikat dos roha daung nung ados rohata asa dong do istirahatmu alalele kita makatahatan imana berjul nabadoha kang siya kami sarikat atas nama pengurus doh akan gota pada magdok nadoh kami marhabor ni roha di barborhan ni inang sara anggota ina siya toma ni sarikat Jalatakas taboto inahon na guido patujulo madokata di angka sarikat tabularong akan asumano. Alani doho hami merasa kehilangan. Alani siya kami sarikat madok tuhamo asa tangiang mata gogo asa giat tumibo tarapul rohamu. Asasya kami dengan sarikat mo ano na dong dotik kita pwede kami malam ketiga labo pasahatan nakahata apo labo do salu akang karandasan alay boleh tung adok pinison di bapu kami sa otik dalan nami sama manggati keras bunga siang anggota ni sarikati asa sihikit masih hopa golang-golang pangarahunan otik sosarian na pinasahan ni sarikati tanyak tatong gudang ma pinasunan yang godiak kang karanda sarama ano pasaton nami may di malam ketiga ini pasat tabo mama ina obardiak ka dos nerohata laho mengurupi nasira ako yang karanda sar ano peto pasata meto nasira kuhamang kupapuhokan matuhamo kira somoni maata siya kami dongat sarikak mo kupapuhokan matuhamo inamate upapuan pekan masa langsung Allah tidak bataraja inata soribada saluhuk mahitan asih haulongan soksoni man asa horong ni hula-hula partikeno sahak mahita laho papuhon tubona hasuhuton bulutuk pehami dong asahuta didos nirohata laho papuhon hata pasu-pasu rohata apolapuk tunasida noksi sarata hido hita dohot hamon asa horong ni hula-hula parjolo sahali tamahita madok boleh ate tutuhata dia sarasarahu na asi dohot holong ni rohana na mangaramoti hita sahatu tikyon lumobima nok tajalo pasu-pasu padongan iyo siya tuhata ima dinamangulahon ulahon mangidotangiat kita di barborha ni inang natahawlong mulai siya nasagot dinatapuk ka ulaw ni ulaw keluarga tapuk ka ulaw ni pamasuk ko turong-aruma nasupin na uli ni tangan mo laos uhot tabay nakacara na humanjalo akta ata apol-apol siya sa luhot na makahulong ita lumobi ma siya korong ni hula-hulata ala ni habis siya na tiwan-tuwan ni huta mengwakili laho pasahato ang giyak ma di paso-paso to hata sa luhut na kahata apula-apuli abing mayatong di abing almo
Tuhuk may di abaramo, jujung may di sima jujungmu. Asa marhitei tumibo tarapul rohamu keluarga. Asa papu horan nami hata nauli hata nadengan hata apul-apul. Na pinasahan di sa luhut nasa horong di hula-hulata. Sa luhut manamar holong di roham. Asa turtu ina duhur tio ninalote. Hata nauli hata nadengan hata apul-apul nasa pinasahan di sa luhut na marong di roham. Anggotanya tatong unang manguba jala unang mangose asa harabangan doy na dalatu huta balatuk na ido dalatu jauh hata nahuli hata na dengan hata apul-apul na pinasahan ni sa luhut na marholong ni rawa apu hamu maitong jala hot buanamu martongan ni jabu asa saha-saha di solo masahat tu batian tidogo sahab baitu 300 toho idong di rotang di bulan masahat beta ulahon mangidotangi hak tutuhata di paraborohan ning inang nata hawulanyon sahal mahita tu panggawian sahal matu parahorahyon jana toktong ma dihiramu ti Tuhan oke hupasahata meng matu hamu hasuton nami apu hamu manauli apu hamu manadegan sido boti mami mau lihat ya mak alasa itu pengapuan perjulu masih burunari boy doang nih jual kepasangan tuh bisa nyanyi nak kau deh dosul hatta Kamu dapat berkarya. Kita lo gimana itu? Nah, saya bilang nih, udah laptop tuh ya dapat kan siang mungkin kan. Kemudian tema. Ya, demikian informasi yang bisa kami sampaikan dari Jalan Asahan, rumah duka almarhum Rosemian Marta Gultom STH. Tabar Situhang melaporkan. Horas. Katanya yang ada abla udah satu lah salut nak kabar sebab Tuhan salut lah terlubobi tua pun ni rekon apu main asal ibana maghapor siya somak terpana mo lahoran hata mo lihat benabuh kasatani amang raja ng story bada salut na raja yung gawdan ani terluhuma ng raja di yung asautan ani Tuhan memberkati amin amin pasatay ma tuwa muna raja yung gawdan ani jadi saya ada menurut Nabi langsung bawang ya. Iya mau lihat tema sekali mah saya kasih hutan nanti tunggu tuh bang dia bang di bawah dohon Nabi mah mau lihat dia buat kamanginang dongas lahutannya Nabi dongas lahutannya bangong dongas sarikakna mulai tarportik sahat baritai baru jungulu ala akang namyong nungga parjulu hamu sahat udah foto kami di som ima batu duhon kolong nyoroh hamu na jalan akurat dikir ciborngin ari rabunai hamu ari kamis naipe dihadiri hamu jalan di bagasa sadariom mamu saya upau tak tetap doh di batu pahabuan kahatan oli hata dari kenalan yang kamanginang moliate ma dia kahalo jobuna tutudo sisada ulau kita sisada hacit niroha kita sisada si taulong maksud nami sisada si taulong kita di paso-paso Tuhan masyarakat tahu orang itu tuh ngaidok nak tulang makin aka taringot tupat solyong alahamu doa sahutan ya bang nami ontong maparroh kamu anggo kami di tanah Jawa huda bayu adong doholang nak iboto nami doho lain nami pe adong doholang nak alahamu doa sahutan nilai bang nami ontong masih sehamu nasida tok buat kamu kami di tangyang muna di tongan di bagas muna molo tung holang hata mau liate pe pasahat kami molo marut pasan no dabang nabi mapasahat nate mau liate madihita horas madihita don nami mah tuntuin na dur tiwa na rote kahata pasu panggabiang na di pasak salu na mulai sa korong ni hula-hula satu hamu na tutunuta seunang mamuba seunang mamose harbangin na dulu harbangin na darat tujabu balatuk harbangin na darat tuta balatuk darat tujabu hata panggabi perhorasan na bas tamu tu kami seunang mamuba seunang apun nama mahot marto kanija saat sul satu butian nungga saya tamai acara mengiru tangiang di kakak nabi saya sah batu panggabian sah matu pak horasan ini pengapuan sekali ada terbuka di bawah masa itu pada tangan masa kita pengen di atas saya
Kita tutup. Sana ba langsung? Iya. Boy, wait ka mga takmiso.